Acara selanjutnya kita akan mendengarkan manaqib Tuan Guru Kiai Haji Muhammad Syarwani Abdan yang akan dibacakan oleh Al-Akh Gurunda Ustaz Muhammad Syarwani. Alaihi falyatafaddal mashkuran ma'jur. Sallu ala Nabi Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Ahmadu man istafahu min ibadihi man sya'a bil wilayah. Wa ashkuruhu wa khassasahu bihamli asrarihi wa jadabahu minhu ilaihi bisabiqil inayah. وأشكره أن من علينا بالإيمان بما جاءت به الأنبياء والأولياء من أسراره الربانية ووفقنا لمتابعته وسنته البهية السنية وصلي وسلم على من سجد له الملك وهو في ظهر أبيه السوري وعلى آله وأصحابه وتابعيهم في السبيل النور أما بعد. Alhamdulillah, kami memuji Allah Subhanahu wa Ta'ala yang telah memilih di antara hamba-hambanya sebagian daripada kekasihnya yang membawa rahasia-rahasia ketuhanan. Kemudian kami bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala yang telah menganugerahkan kita sebagian daripada kehendaknya yang azali, daripada pertolongannya sehingga kita dapat hadir bersama pada memperingati Maulid baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kemudian haul guru kita bersama, guru daripada guru kita yaitu Syekh Tuan Guru Muhammad Syarwani Abdan. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala Allah Subhanahu wa Ta'ala senantiasa melimpahkan rahmatnya dan menjadikan kita senantiasa istiqamah berada di jalan beliau-beliau. Amin ya rabbal alamin. Allahumma nsyur nafahati ridwani alaiha, Allahumma nsyur nafahati ridwani alaihi wa amiddana bil asrallati awda'taha ladaihi. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Asy-Syaikh Tuan Guru Muhammad Syarwani Abdan Waliyullah. Berkata penulis rahimahullahu ta'ala, nama kecil beliau Tuan Guru Muhammad Syarwani Abdan adalah Muhammad Syarwani. Beliau dilahirkan di Kampung Melayu Ilir, Martapura, Kalimantan Selatan pada tahun 1913 Masehi yang bertepatan dengan tahun 1334 Hijriah dari pasangan Muhammad Abdan dan Hajjah Halimatus Sa'diyah. Beliau masih terhitung sebagai keturunan ulama besar, yaitu termasuk daripada keturunan Syekh Muhammad Arsyad bin Abdullah Al-Banjari, di mana kakek beliau yang keenam adalah putra daripada Saidah binti Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari. Jadi orang-orang soleh lahir dari orang-orang soleh juga. Kemudian dikisahkan ketika kecil, beliau memiliki himmah semangat yang luar biasa untuk belajar ilmu agama. Awal pendidikan beliau di Madrasah Darussalam Martapura yang ketika itu diasuh oleh Tuan Guru Syekh Muhammad Kashful Anwar. Kemudian beliau juga belajar kepada paman beliau. Beliau dikenal sebagai seorang alim al-ulama, sehingga guru kita Tuan Guru Zaini Martapura pernah menyebut beliau sebagai salah seorang mujaddid. Selain itu beliau juga belajar kepada Syekh Ibrahim Khatib, kemudian Syekh Muhammad Taha Desa Dalam Bagar, kemudian beberapa guru lainnya. Di antara guru beliau adalah Kiai Haji Muhdar yang berada di Bangil. Kemudian Kiai Haji Abu Hasan, kemudian Kiai Haji Bajuri, kemudian Kiai Haji Ahmad Jufri.
Saat berusia 16 tahun, paman beliau Tuan Guru Syekh Muhammad Kashful Anwar membawa beliau ke kota Mekah. Selain dirinya, ikut pula bersama beliau Tuan Guru Syekh Muhammad Sya'rani Arif. Kemudian keduanya dikenal sebagai dua mutiara dari Banjar. Belajar di sana sampai mendapat amanah untuk mengajar di Masjidil Haram keduanya. Nah, kemudian sambil belajar, sambil mengajar, beliau juga tidak lupa mengambil berkat daripada ulama-ulama Mekah ketika itu. Di antaranya adalah As-Sayyid Muhammad Amin Qutbi. Kemudian As-Sayyid Alwi bin Abbas Al-Maliki Al-Hasani. Kemudian Syekh Umar Hamdan dan masih banyak lagi guru-guru beliau, baik dari kalangan orang-orang Arab maupun dari kalangan ulama-ulama Melayu juga. Nah, kemudian tak mengherankan jika keduanya di bawah bimbingan Sayyid Muhammad Amin Qutbi, beliau mendapat kesempatan untuk mengajar di Masjidil Haram. Kemudian kurang lebih 10 tahun beliau menuntut ilmu agama. Maka beliau pulang bersama sepupu beliau, Tuan Guru Sya'rani Arif. Beliau pulang dan langsung ke Martapura. Sepulang dari Mekah, beliau menyelenggarakan majelis ilmu di rumah beliau dan di majelis-majelis. Kemudian beliau sempat ditawari untuk menjadi qadhi atau menjadi hakim di Martapura, namun beliau menolak karena beliau lebih senang untuk berkhidmah kepada umat tanpa terikat dengan lembaga. Nah, maka setelah bertahun-tahun beliau menuntut ilmu di kota Makkah. Di kalangan ulama beliau dikenal sebagai ahli Al-Quran dan terhimpun ilmu syariat, tarekat serta hakikat. Kemudian pada tahun 1943 Masehi, beliau pergi ke Bangil dan membuka majelis di lingkungan beliau sendiri. Hingga sekarang majelisnya masih bisa kita temui, pondok pesantrennya masih bisa kita datangi, masih bisa belajar ke sana. Nah, kalau ada yang ingin menambah riwayat, berguru dengan anak cucu beliau. Nah, hal itu beliau lakukan. Kemudian beliau juga sempat berguru kepada Syekh Muhammad Mursyidi. Kemudian beliau ketika berada di kota Bangil, beliau kembali ke Martapura dan melanjutkan majelis-majelis taklim. Jadi dari habis belajar ke Makkah, kemudian kembali ke Martapura, kemudian ke Bangil sebentar, kemudian beliau pulang kembali. Kemudian nanti akan dikisahkan akhirnya beliau bermukim sampai akhir hayat di kota Bangil. Nah, kemudian di antara kisah beliau ketika beliau di Bangil, beliau adalah seorang yang mengambil jalan hidup secara humul dan tidak berharap akan kemasyhuran. Beliau dikenal pandai menyembunyikan diri sehingga di lingkungan beliau tidak banyak orang yang tahu tentang ketinggian makom beliau. Nah, maka pernah Kiai Hamid Pasuruan, tokoh paling senior di Pasuruan, mengatakan bahwasanya beliau ingin seperti Guru Syarwani Abdan. Beliau itu alim tapi mastur atau tersembunyi. Sedangkan Kiai Hamid Pasuruan adalah seorang alim yang masyhur. Kemudian sebagian ulama berkata, kam mim masyhur bi barakati mastur, betapa banyak orang-orang yang masyhur itu, adapun paku buminya adalah orang-orang yang mastur, tidak banyak dikenal oleh masyarakat. Nah, maka namun pada satu kesempatan ketika Kiai Hamid ingin menampakkan makom beliau, dan menunjukkan kepada para kiai lain betapa ada orang alim di kota Bangil itu yang bisa diambil bersama-sama manfaatnya. Nah, maka suatu ketika Kiai Hamid ditanya atas satu pertanyaan. Kemudian kiai-kiai diarahkan untuk bertanya kepada Guru Syarwani Abdan Bangil. Maka ketika sampai di muka pintu, Guru Syarwani sudah menyambut bersama dengan kitab-kitabnya untuk menjawab langsung pertanyaan-pertanyaan tersebut tanpa sempat dilontarkan terlebih dahulu.
Nah, usai kejadian tersebut, masyhurlah beliau di kalangan para kiai. Nah, namun tetap beliau di dalam jalan humulnya. Nah, sehingga nama beliau terang dikenal oleh para kiai. Nah, namun masyhur, namun mastur di kalangan masyarakat. Setelah sekitar 30 tahun dari kepulangan beliau, banyak orang yang menimba ilmu kepada beliau, maka atas dorongan para ulama, beliau pada tahun 1970 memutuskan untuk mendirikan pondok pesantren. 30 tahun setelah pulang belajar dari Makkah. Nama pondok pesantren beliau adalah nama datu beliau, Syekh Maulana Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari, atau yang dikenal dengan gelar Datu Kelampayan. Maka setelah beliau mendirikan pesantren, banyaklah orang-orang yang belajar kepada beliau. Kemudian beliau juga dikenal sebagai penulis yang sangat aktif. Beliau menulis sekian kitab yang kebanyakan membela dan mengajarkan faham dan amaliyah Ahlus Sunnah wal Jamaah. Di antaranya adalah kitab beliau Ad-Dakhiratus Saminah di Ahlil Istiqomah, yang mana kitab ini, risalah ini dipuji oleh Ketua Umum PBNU ketika itu, yaitu Kiai Haji Idham Khalid. Nah, kemudian masih ada banyak lagi terjemah daripada Qasidah Burdah, kemudian risalah salat, kemudian terjemahan daripada Zakhiratus Saminah tadi atau simpanan berharga dan lain segala macam. Kitab beliau tidak begitu tebal, namun mengurai dengan jelas dalil-dalil keagamaan. Kemudian beliau juga dikenal sebagai guru para ulama. Di samping risalah yang beliau tulis, melahirkan karya tulis, beliau juga banyak menggembleng para ulama. Termasuk yang paling kita kenal adalah Tuan Guru Syekh Muhammad Abzaini bin Abdul Ghani. Kemudian Kiai Haji Syafi'i Luqman Tulung Agung. Kemudian Kiai Haji Muhammad Sahwan Zahri, Kiai Handil Muara Jawa, dan Kiai Syukri Unus dan dari Martapura, termasuk juga guru dari guru kita Kiai Haji Syarwani Zuhri Balikpapan, atau pendiri Pondok Pesantren Datu Al-Banjari Balikpapan. Kemudian dari lisan guru sekumpul, beliau sering menyebut-nyebut nama Kiai Haji Muhammad Syarwani Abdan, karena pembimbing ruhaniah guru sekumpul dimulai dari beliau ini, Guru Syarwani Abdan Bangil. Kemudian dilanjut ketika sampai pada makam tertentu diserahkan kepada Syekh Muhammad Amin Qutbi. Ketika sampai habis juga pembimbingan ilmu yang dapat diserap dari Syekh Amin Qutbi, diserahkan langsung ke kaki beliau secara ruhaniah kepada Syekh Datu Kelampayan Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari. Kemudian sampai akhirnya sempurna makam beliau dibimbing langsung oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kemudian suatu ketika di antara wasiat yang disampaikan oleh Tuan Guru Syekh Muhammad Syarwani Abdan di Bangil kepada guru sekumpul, ketika guru sekumpul masih menyelenggarakan majelis maulid di keraton, maka ketika menghadap beliau diberikan nasihat untuk pindah ke tempat yang lebih sepi, yaitu di Sekumpul sekarang yang kita kenal dengan nama Sekumpul. Kenapa? Karena ketika majelis beliau mulai makin ramai dengan masyarakat, dikhawatirkan ada yang istirahatnya terganggu, dikhawatirkan akan membuat padat jalanan lain segala macam. Nah, sehingga beliau atas perintah Guru Syarwani Abdan Bangil pindah ke Sekumpul yang saat itu masih berupa hutan belantara. Itulah di antara warisan ilmu, warisan adab yang dapat kita ambil pelajaran daripada baik Tuan Guru Syarwani Abdan Bangil maupun dari guru kita, Guru Sekumpul. Ketika majelis beliau ramai di kota, beliau takut, beliau khawatir akan
ada masyarakat yang kurang nyaman, ada masyarakat yang terganggu. Sementara majelis maulid kadang bisa lewat jam 11 ke atas, nah maka beliau pindah ke daerah hutan belantara. Adapun setelah beliau pindah ternyata masyarakat merapat, nah maka lain urusan sidin lagi nanti. Nah itu adalah orang-orang yang memang sejati muhibbin beliau. Kemudian di usia senjanya Guru Syarwani sering menderita sakit. Dalam hidup beliau selalu memberikan manfaat kepada para hamba Allah Subhanahu wa taala. Maka saat beliau berpulang dari alam yang fana ini menuju alam keabadian, beliau berpindah dari alam yang sudah digariskan ini, kemudian setelah ajal makin dekat menghampiri beliau, maka Allah Subhanahu wa taala pun karena hambanya rindu bertemu dengannya, Allah taala pun rindu bertemu dengan beliau. Maka ia pasrahkan ruhnya yang suci kepada Allah Subhanahu wa taala dalam keadaan ridho dan diridhoi. Setelah menghabiskan seluruh waktunya untuk beribadah dan berdakwah serta mengabdi pada umat, maka pada hari Senin malam Selasa tanggal 12 Safar 1410 Hijriah bertepatan dengan 11 September 1989 sekitar jam 8 malam beliau wafat dalam usia 76 tahun di kediaman beliau di Kauman Bangil, Jawa Timur. Allahumma nasyur nafahati ridwani alaiha wa amiddana bil asr allati awda'taha ladaiha. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Syekh Muhammad Syarwani Abdan Waliullah. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina al-karim wa ala alihi